Nitak pha. Tuzan hamphatna non piak uh, hun nihna, Toupa'n non musak a, kipahhuai sa, Pathian tungah kipahthu genin thupina leh pahtawina tengteng Pathian i khusak ahi. Tukum in a i saptuam in a, Khrist nungzui bawlna toh kisai a kithakpatna nei leng i chi a. Huai dungzui in a nungzuite bawl un, chi'n a i biakinn teng a i tak khia, kal thak suan sawm i hi. Huchi kawmkawm in a kum teng a thupi nei a pai ziakin, hiai chu ngeina dan a hong pai hi, chi a i lak kha di bang kei mimal tak a lauhuai ka sa a. Tusun a i gen bangin a tukum a i thupi chu thupite thupi ahi. Hiai thupi i hih fu leh a dang i gengente uh leng tangtun di hi, chi ahi a. Huaiziakin a ngai poimoh in, kal i suan ua. A vel a vel bang a lai bang hawm thak zel, hilou khak lau. Kei lungsim a om mahmah chu khatveivei i hihsa ve leh chi khawng ahi chia. Sapte'n a complicit, a chi a complacent tak a om a. Ei khawng hihsa ka chih dan pian a, hi lua kisakna om khak di lauhuai ka sa mahmah, huchilou thei tawp din a, saptuamte kisingsa leng, uthuai sa. Tusun a i gen neuchik kon thual dia, tuzan a i gen a tawm lut i nuam i manin a, Khrist nungzui bawl un, chi'n a i nung a thupi tak khia. Khrist pen i thei a, bawl un chih leng i thei a, hileng i buaina tangpi uh kha nungzui chih ahi a. Ahihleh hiai pen a chiana dingin chi'n a hichi'n a i lem a, biakinn bawl un chih leh chu chiang a chiang di hi, a ziak chu biakinn thei lua i ziakin. Ahihleh nungzui pen chiang lou lou kha thei i ziakin chi'n a nungzui bang ei ta, chi'n a i gen chiang ua. Nungzui tangchinna kha Khrist batna ahi a. Huchi leh chu nungzui kichi a thumal pen a kisin mi chihna ahi a. Hichi'n a i gen khawm zen ua. Huai chu bang hiam i chih leh Khrist batna nei ding a kisin mi bawlna kha tukum a i thupi uh ahi. Khrist batna nei ding a kisin mi bawlna pen ahi, chi'n a i gen ua, hiai hi Pathian thupiak ahi. A tangtawn thil gen leh ahi. Huan a hiai ding mah hon lamen ahi. A hun toh kituak a zaw hiai hon lamen lua hi nga, chi ahi. Huaiziakin a hiai hi i saptuamte'n a, poimoh sim thou mah e maw, kilawm hi vaw, chih khen lam pek a, hih kei leng saptuam leh hilou hial di hi, chih kha tusun a i gen uh ahi a. Tuzan in a hichi'n a zom leng uthuai i sa a. Ahihleh Khrist batna nei ding a kisin mi bawl di leh Khrist bang i chih chiang a bang hi dia dawm. Khrist bang i chih chiang a bang hi dia dawm. Biakinn i bawl dek chia chu, etsakna ding tusun leh gen ua, Hebron biakinn bang, Zion biakinn bang, ahihkeileh Central Lamka biakinn bang, chih chu a san dan a leng a teh thei a, a tawl leh tom zah a sim thei a, huan a a rong bang leng et thei a. Ahihleh Khrist bang i chih chiang a bang hi dia dawm. Poimoh i sa mahmah, hiai hi i lungsim a tuzan in a ngaihtuah khawm leng uthuai sa i hi. Tampi gen di om dia, hileleng huchi lai in a, i hun i zat nopna zaw a, huai bangchi bawl di chih gen nuam i ziakin a saupi hiai a i tham kei dia. A Bible chang leh sim zen lou phot in a, ka hon gen dia. Khatna Khrist bang di chih leh chu, Khrist in Pathian a it bang a Pathian it di. Ma. Khrist in Pathian it ahi. Huai bangin en leng Pathian it ding, chi ahi dia. Jesu leitung a hong pai lai bangchi a gen hiam i chih leh, kua hiam in, a nu hiam, a pa hiam, a sanggamte hiam, amah hinna nangawn a huat kei leh ka nungzui thei kei chi top ahi. Omdan chu, kei sang a it zaw ka neih louh himhim di, chi ahi a. Huai dungzui in a, Khrist nungzui, Khrist batna nei di chih chiang a Khrist bang a Pathian it pen a nei, chi ahi a. Huai hi i lungsim a leng i kivelna di hi pah leh uthuai sa. Huan a hichi'n a gen zom leng. Khrist it bang a mihingpihte it di. Ma. Jesu Khrist in a hichi'n a gen a, lawm in a lawm a ding a hinna a piak val a itna thupi a om kei, a chi a. Aman cross ah nang leh kei hon it ziakin a, banzak in a hinna a hon lan khia a, itna bukim hon lak khia. Huai bangin na inveng, na veng na pamte it in, hon chi ahi a. Ahihleh chu, unaute'n ngaisiam un lan tua ka gen dekte maw. Biakin bangzah vei na kai a, Bible bangzah vei na sim suak a, zing devotion na hoh hia, chihte poimoh lou na in chin maw. A tehna hi nailou ahi a. Hi ban nailou ahi voi. Pathian na it hia, it pen in na nei hia? Na mihingpite na it hia? Huan a Jesu mahmah in a gen chu, den in leng conductor in a hon sim a. Huai chu, ka thu zui lou chu ka nungzui thei kei. Jesu Khrist in a, a gen a thu zui lou nungzui hi theilou mah bangin a, Jesu Khrist in a itna a hon lakkhiat kei lou in a, thumanna a hon lakhia, thuzuihna a hon lakhia, amah deihtelna nusia in a Gethsemane ah, kei thu hilou in nang thu hi hen, chi'n a cross ah a hong si a. Ahihleh thumanna Jesu Khrist bang uh hia, chih kivel nawn di ahi maw. Thumanna Jesu Khrist bang uh hia? Huan a tua ka gen dek pen poimoh ka sa mahmah. Cross puakna Jesu i bang uh hia? Unaute, Pathian thu awi leng i hinkhua khawng chia mam puak di khawng na sak khak uleh maw, hi zenzen lou hi. Jesu a i vel chiangin, unaute ngai di ua leh, a pian ma nangawn a, a hinkhua, a hinkhua leh om nailou, leh phok khin e. A hong piang a, gan ankuang a hong piang a. Huai leng sawt om theilou in a, Aigupta IDP in a va pai a. Tua leh i lak ah, bang a, hichi dia kingaihtuah ngei hetlou pawl om di na hi uh maw. Ka paina teng ah Imphal te ka muh chiang ka lungsim a la mahmah. Kum nih kum thum paita hichi dia kingaihtuah lou mawngmawng, taizak maw. Huai khawng mi bat lou huai na sak ua, Pathian thu awi lou huai na sak khak uleh, nangma thamtham ah Jesu Khrist nangawn Aigupta refugee a tai khin ahi. Huan a hinkhua hon zang a, zawnna kichi a nak chep mahmah. Paul bangin a gelhna, nakpi taka zawng ahi. Amah thumal zat a extreme poverty chite leng. Zawng a om in chin, nakpi taka zawng om ahi. Jesu a hehpihhuai kia dan maw, lawm nei in chin, nungzui nei in chin. Ana nekpih di leh, a inn di omlou ahih ziak a maw, pindan tungnung khel e. Huan a, a dam sung a khatvei pahtawi di chi ahi a, a pahtawina ding a, gelhkhol a om bangin a sabiltung tung a tuan di chi ahi a. Sabiltung leng neilou in chin maw, a lawmte sawl in chin, huan a va pai di ua, sabiltung nuta kikhiam dia non kai di ua. Min, bang ziak a hiai kai a chih uleh, ei pau a, a poimoh ahi na chi ding uh. Toupa'n a poimoh ahi na chi ding uh a chi ahihleh, a poimoh chih kha a dik chu ahi tham na. A Bible a, sappau toh i etkhawm, a pau bul toh etkhawm leh, poimoh chih leh lou chin, tasam. Ei ve huai. Toupa'n a nei kei a, a tasam a, huaiziak a hiai lak ngai ahi na chi ding uh chi. Ka gen nop chu maw, Jesu nuai tengteng pha leh. Jesu batna i chih kha, hichi a kikhoh tou in chin, buai ngei hetlou hilou in chin, hichi e ve, hichi e. Tu khawng leh i lak a om di na hi uh maw, om di na hi ve. Khatvei Pathian thu awi huai lou, huaite tan dia hilou, tang kha khawng kisa na hi leh, i Jesu i en thak ua. Cross i puak di pen ama hi kei a, ngai leh, nang a i ve na puak di. Cross kichi maw, kum zabi khatnate toh, kum zabi 21nate kibang lou lua. Tun chu hiai i biakin uh kha, temporary ahi a. I biakin thak i lut chiang a bangteng om diam a, i thei kei a, tu sun ka ve leh a nung a kibawl zou nai kei a. Cross khawng hon tak ngeingei di na hi uh maw. Biakin cross omlouhna kha kilawm leh sa lou pia leh. Hileng kum zabi khatna kuaman biakin a cross tak ngeilou ahi a. Cross kichi kuaman biakin cheina ding a zang lou, numeite'n khi aw a leh zang lou himhim uh ahi, bang ziakin zumna genna ahi. Simmawhna genna hi. Rom khomi hihna neite leng cross a kilh den lou ahi. Mikhial penpen, gamdang mite a zongsat louhna dia a kilhna mun uh ahi. Huai pua nuam lou chu ka nungzui thei kei chih chu. Hichi, hichi, hichi kikhoh tang a mam puak kilou. Huchi ngam lou mite chu ka nungzui theilou ahi. Huaiziak a mah tu khaw kha pet zen a, hiai zawn a tu a. Mi khawng na muh chiang leng, a mit a leh en ngam lou a, kun deudau khawng na mu a. Na thil tuah khawng, nang chauh in tuak kha khawng na kisak a. Huai cross pua zou lou kisa na mu leh. I Toupa'n chu mah, a niteng cross pua hon zui lou mi ka nungzui thei kei chi. Na cross puak di kha na ngai aw. Huaiziak a Jesu enton di, Jesu batna i chih chiang a cross haksa mahleh khah lou a huai pua gen ahi. Huan a ngai leh Jesu Khrist batna i chih chiang a kigen nawn chu mah. Jesu Khrist in bang gen hiam i chih leh, bangkim nusia hon zui lou mi tuh ka nungzui thei kei chi. Hichi'n kon dong sin a. Jesu na neih ziakin na tan bang om a leh? Vualzawlna Jesu na neih ziak a na tan bang bang om a leh? Hon sim dek di leh na ngaihtuahna mah. Toupa'n inn hon pia hi, car hon pia hi, zi hon pia hi, pasal hon pia hi. Ahihkeileh kam hon pia hi. Kipahhuai la tel. Hileleng tua kon dot dek pen huai lam hilou ahi. Jesu na neih ziak a na tan, na tan bang bang om ta leh? Tan chu thu khat ahi. Jesu a gen kha tan ahi ve gen. Bang bang i tan ta ua leh? Jesu ziak a tan nei nailou na hih leh, khawl a, khawl a, Jesu'n chu mah, van nopsakna tengteng tan a, nusia a, leitung a hong pai. Nang bang na tan ta leh? Unaute, taktakin maw, leitung a vualzawlna Pathian in a hon piak i chihte chu i ken di khat leng omlou hi. Hileh na tante uh van a lawmman di Toupa min i phat ahi. I tante uh lawmman di. Bangzah na tan ta hi mi? Ngaihzawng tan khawng na mu hia? Maw. Pathian a ginum luat ziak a leng kul nilouh khawng na mu leh hampha na hi uh. Chi zel leh maw, hong ding un va chih dan la omlou ei chia. Ka gen nop chiang dia gingta ka hi maw. Ngai ua leh, Sawltak Paul, Pathian thu hoihna ken thupi ka sak khiat dan maw. Philippi tu kumai Sunday School dia bung 3-na non i sim chiang a, bang hong kisim diam i chih leh, kei maw Benjamin nam ka hi, Pharisaite Pharisai ka hi, dan lam tuah PhD ka hi. Hileleng ken hiai tengteng maw, hamphatna khovel miten thupina simte ken nineng, a taktak a maw nineng hilou in chin. Ya, gen dia hoihlou ko. Ke vui a gen tel a. Bangmah lou in ka sim chi tel e. Unaute, chiang leng uthuai ka sak mahmah chu, Jesu batna i gen chiang a maw, huaite hi zaw hi vo. Huan a Jesu batna chu maw, Jesu Khrist kha, aman a hinna piak ziak a midang tampi takin tangtawn hinna a nei bang un a, ei leng i tannate tungtawn in, dena i hinkhua i gente tungtawn in a, midangten bangchi chi hiam in a vualzawlna mu in a i gah suah hia, chihte ahi. Huaiziakin tua ka hon gen kha, a thubul gen a kingaihtuah ka hi a. Tukum a i bawl sawm uh kha, Jesu Khrist batna nei kisin mi bawl di, chi a. Jesu batna bang ei ta, biakinte chu thei hang a, Jesu batna chu it. Pathian it, mihingpihte it, thumang, maw, haksatna thuak, thuak teitei. Huai ban a maw, hah ngam e. Tan ngam. Huai dan a i bawl di uh chi. Huchi ahihleh, chih in a i ngaihtuahna pe thak leng uthuai sa mahmah hi. Unaute, hichi'n i sunzom zual aw. Philippite bung 1-na chang 27 hon phen zual pih di ua leh. Philippite tukum a i zil khak sese bang uh Pathian lemgel din ka gingta a. Philippite hi tanin a kipan a kigelh ahi a. Hileleng 16 vei mawngmawng kipak, nuam chihte ana om a, lungkim chihte ana om a. Huai omdan tak chu haksatna kawm a lungkimna kipahna Jesu Khrist a om pen a gen ahi chih a kilang mahmah. Huchi kawmkawm in a Philippi bung 1-na chang 27 en zual di ua leh. Hichi'n hon gen leng, a uang gen ka hih kha leh Pathian hon ngaidam hen la, i tup chu i thupi chiang lou leng chihna ahi. Tukum a i thupi hoihtakin gen zou in a, zui zou hi leng maw, kiching ahi chi ka hi, kiching lou mahmah hi. Huai ka chihna san Philippi bung 1 chang 27 en di ua leh. Na omdan uh Khrist tanchinhoih toh kituaksak photphot un. Hong hoh a, nou hong muh hiam ahihkeileh ka omlouh a leng, kha khat a na din kip uleh, lungsim khat nei a tanchinhoih thugina na pandan uh, na tanchin uh ka zak theihna dingin, i deihna lai kon sim thak ding. Na omdan uh Khrist tanchinhoih toh kituaksak photphot un. Khrist batna ka hon gen a, huai ah tua sawltak Paul lai a khak a Philippite kiang a bang gen hiam i chih leh, huai tanchinhoih toh na hinna uh kituak, na omdan uh kituak photphot leh chu, chi. Tanchinhoih i chih kha, ei mi khial hi a, Jesu Khrist in khialhna pen a cross a hong si ahi chih chauh tanchinhoih i zenzen lou a. Tanchinhoih i chih Jesu ahi. Tanchinhoih i chih Jesu ahi. Na omdan uh toh Khrist kituak leh, huai chu Khrist batna nei leh teh, chi. Huai hih photphot un. Unaute, tua ka gen dek hon ngaihkhiatsak ua leh, photphot chih kha, sapte'n a bang a chi leh tua i chih leh photphot. Photphot chih kha, sap pau a let dek leh haksa pi ve maw, photphot. Ahihleh i lakkhiatnate un a bangchi gelh uh i photphot chih kha, only kichi. A pau bul ah leh leng only toh kikinaih e. A gen chu bang hiam i chih leh, na omdan uh toh Jesu Khrist batna hiai kia om leh hun ahi. Maw. Khristiante aw, Jesu bang leh uh teh kiching ahi, chi. En di uh a taktak a maw. Jesu bangin om leng kiching lou tel di mai vui. Jesu it bangin a mite it in. Jesu it bangin Pathian it in. A thuman danin thumang in, thuak ngap in, tan ngap hi mai zel leh maw. I nakte ngai leh, i tanchinhoih kha a dal zak di ta. Huaiziak a tukum a i gen uh nungzui bawl zou ngeingei leng maw, kiching ahi, kiching ahi. Huaiziakin thupi tampi nei hang a khat gen zel a hiai, kon poimoh tuam gen na ve. Hon chihsak kei un la, tukum a i thupi hi, thupite thupi ahi chi kawmin i lungsim in i koih kei dia hia, chia Toupa min a hon ngen ka hi. Ahihleh chi'n i sunzom ua. Ahihleh thugentupa, i thupi uh chu ka chiang sim ta ve. Ahihleh, hiai nungzui bawl di chih Khrist batna nei a, kisin mi bawl di chih koi a bawl di ahia, koi mun a bawl di ahia. Ahi san a gen leng i biakin bawl di chih leh koi a bawl di ahia chih kha upate a ka meeting un chin, huai zawn a bawl di ahi, chi ve maw. Ahihkeileh tu bang a, ka zak hiau hia mun hoihte bai leh biakin bawl un e chih khong gengen un chin, bawl thak di leh koi mun a bawl di chi mahmah di aw chih bangin a, Jesu Khrist batna nei ding, kisin mi bawl di leh koi a bawl di ta. I chih leh unaute ngai leh a kipatna di chu maw, ei mimal a kipat di ahi. Khatna. Mimal a Jesu Khrist i bat louhnate koih khia, i bat theihna dite koih, lak lut a, Pathian toh i kal bawl lem di mah hi. Hileng unaute ngai leh Pathian thu awina kichi ei tan a bei theilou in chin. A lou theilou a, nungzui bawlna in a bat phak di chu ngai leh, i innsung ahi. Innsung chiat a bat di. Huaiziak a i thupi khen nen na ua leh maw. Tu kha akipan a i pat di uh, chi a i deih uh chu, innkuan kikhopna nei theilou om uh hia, upate'n hon vel uh henla, a bul hon patpih uh henla, huchia March, April i hong tun chiang a kha innkuan focus thak di chi. Huai nungzuihna kichi, innkuan a i bul pat thak uh ngai. Unaute, ken poimoh ka sak dan maw. I Pathian thu awina un biakin sukha, innkuan sukha lou ahihleh chu hihkhial mahmah di hi. Bob Pierce kichi pa tangthu kon gen zia. Bob Pierce kichi kha World Vision mukhetu pa hi. World Vision chauh hilou in chin a muhkhiat kha. Tua Billy Graham tapa pan a etkai Samaritan Purse kichi. Heutupa Ginneithang tapa pa khup sepna leng ahi a. Huai leng amah muhkhiat ahi maw, amah bul pat ahi. Korea gal a va kuan in chin, Korea te genthei va sa lua in chin, America kik tak a fundraise in chin, naupangte panpihna dia bul a pat leh. Hong pai hoih lua chia a tawp a kha khovel pumpi dap suak dia kha na hon sem in chin. Hileleng a leh hiai mi pan Pathian na nak sep lou mahmah diangdiang in chin maw. A innsung ngaihsak man lou in chin, a hehpihhuai khiat dan. A zi ana uire in chin, pasal dang toh ana tai ve. A tate laka khat ana awklum hi. A ta numei kum chinglou khat naupai. Kiteng un chin, kiteng suak lou, hong nok kik. A sepna mun apan hong kik e. Hong kik in chin maw, vuallel taka hong kik in chin. Bang gen a i chih leh, inn a tun a maw, ken Pathian na sem leng, Pathian in ka innkuan ana enkai mai di ka sak leh, Pathian in ka innkuan kei etkai di chi ana hi ve lou maw chi. Ngaihtuah tham ching ka sak dan. Ken Pathian na sem leng, van akipan a Pathian ka innkuan uh ana enkai mai di ka sak leh, innkuan kei etkai di chi ana hi ve lou maw chi in chin hong kipan ta ki vo. Unaute, ngaihtuah thak ni maw. I saptuam hoih a hoih, i innkuan hoih a hoih lou chi om theilou e. Bang ziak a pasalte nuai numeite kitahlut di Bible in chi ahia leh? Numeite'n hai zawk ziak un maw? Pasalte ka pil zawk ziak un maw? Hi zenzen lou. A taktak in pasal sa numei pil zaw sim uhi vo. Maw, lai leh siam zaw sim ta mawk uhi vo. Khopi bang a i va hoh leh, kou lawi kha a driver di khawng pang kha simsim ta kei. Omdan chu lai siam louh ziak ahi chihte hilou ahi chih chiang ahi maw. Ahihleh bang ziak ahi ta Bible a i muh chu, Toupa'n pasal bawl masa hi chi. Bawl masak zawk ziak a, theihna lam a leng kikim hi napi, pasal nuai a numei a kitahlut leh, bawl masak zawk om masa chi in gen a neih leh, dotna kon dawng dia, dawn ngai sese lou. Innkuan toh saptuam Toupa'n koi a pan masa zaw leh? Innkuan toh saptuam Toupa'n koi pan masa zaw leh? Innkuan ahi ve. Saptuam i chih thukhun thak ahi ve. Huchi ahihleh chu maw, innkuan tawmkan a Pathian thu awi chih om theilou ahi. Innkuan tawmkan a saptuam a nakpi taka kideihkhop taka kizat chih om mawk theilou ahi. Huaiziak a maw, i thupi, huai a nungzui bawl di chih pen, pate i khanglou dia, tate i khanglou dia, zite i khanglou dia, inn ah pan thak ni chia Toupa min a hon ngen ka hi. A poimoh khiat dan maw. En di uh, i society a kitasam mahmah ka sak chu, papite'n hoihtaka innkuan a makai uh ahi. I maw, pate i thupi khiat dan uh, i chih non gen leh, pate thupi khiat dan. Pathian in, mihingte'n kei bangchi non theisiam thei mahmah di aw, chi in chin. Pathian toh mihing kibang lou i chi a maw. Mihingte pau a hong pau kei leh kitheisiam ngeilou ziak a, kei a hon theihsiamna din kei bangchin kigen leng a theisiam di aw, chi a, a ngaihtuahna thumal a hon zat maw, Pa, chi te leh. Kei a hon theihsiamna din Nu chi sangin Pa chi zaw leng a chiang zaw di chi. Pa hon zang top hi. Pate'n tate biakin a kaipihte uh toh, nute'n tate biakin a kaikihte uh kha, kikhop zom dan a et chiang a kha, pate'n tate biakin a kaipihte uh kikhawm zom tangpi uh ahi chi maw. Kibang lou hi. Hileng i society chia kha, pa tampi tak i innsung leh kingaihsak lou hi ve. Huaiziak a maw, kal i suan thak kei uleh. Kichin kon gen leh, paunakte lai, a paunakte chih khong kha, pulpit a sermon dia kipe masa hi zenzen lou hi ve. Pate'n a tate hilh di uh, nute'n a tate hilh di uh, paunak hi ve. En biakin a thil tengteng kihih sawmna in chin maw. Toupa'n biakin a thil tengteng hih dia na chi hetlou hi. Nute'n hiai na na hilh di ua, pate'n na tate hiai na na hilh di ua, chih thute na hi. Huaiziakin i kik thak ua, pa lam bang a tukum bangin a, pate sukha dingin, pate'n a tate uh bang a chin, Khrist bang na nei di na khanpih ti di ua, chih khong. Nute'n bang a chih thei di ua chih khong en in a, kal i suan kum hi mahmah leh uthuai sa hi maw. I thugen a khauh sim a, serious sim a, a zang zaw deuh din a, kon bawl lem sawm dia. Pa tampi tak a, a ngaihna ki omlou, nu khat in i chia chiam nu in chin, lawmlawm ka chih khat om in chin, huai chu bang. Bible in zite na pasalte thu thu in om un chi. Pasalte thu thu in om leh i hai tak e chi vial hi maw. Ngaih thara huai sim maw. Pasalte thu thu in om leh i hai tak e chi. Pasal khenkhat kha a taktak a maw, a thu mah ka mak thei. A thu mah ka mak chihte thu khat hi lai. A thu leh omlou pawl om e ve, pa khenkhat pau ngei mawngmawng lou innsung a. Vai sai lou mawngmawng leh om e ve. Kei sang a i pastor te bangin thei deuh maw, pension tan semte bang. Tak thei lou tel di, inn i va ve leh maw nuihzathuai phial e ve. Inn khenkhat a va lut hang a, tu hang a, i nou innkuan lam a thumna di non gen thei di ua, chia en kha inntek pa ki en ei ve. Inntek pa i et chia a lamdan na nu pa khenkhat kha hon en kha thei mawngmawng lou mu ei ve chi. En la amau en en mai, en la amau la en kha thei mawng, a khuam et uh khong lak lou lou chia, khuam khong en gegu maw. En la ki en en maw, nou lam a gen di om hia, i chi chia hon mu thei lou chia. Ei mi numei chih mah tak, chin dan kibang tangpi un chin. A sawt luat chiang a kha, numeite'n a puante'n hon bawl thak di chin. Ken kon gen mai dia. Maw. Minute 5 leng a innsung a tu lou a kha, Jesu nungzui a amah batna dei din hiai innkuan a kimakaih kei di uh chih kha chiang lou te lei voi. Huaiziak a maw, a biakin in nakpi takin kalsuan leh leh i innkuan i sukkhak kei leh zou tuan lou di hi. Huaiziak a kingen hi. Saptuamte leh innkuan bangchin i sukha thei dia. Inntekpate bangchi sukkhak thei dia, innteknute bangchi sukkhak thei dia. Chih a ngaihtuahna i zang kei dia hia chih hi maw. Mimal innkuan hi saptuam leng a sukkhak tham di. I leng unaute, kipahhuai ka sak mahmah chu saptuam chiang tan chu, tu chiang chiang a chu i dan hoih ei ve. Hoih zaw lai di om ahi chih thu ahi maw. Huai banah ngai ua leh, i nekzonna mun, i khovel chia leng a sukkhak di hi. Nungzui bawlna di mun kha, mimal, innkuan sung, saptuam sung, banah i nekzonna mun chiat ah maw. Ei lawi i Pathian thu awina uh kha biakin sung chauh khong i tel in chi. Hi theilou ei. I nekzonna mun chiat ah, huai kha gen leh leh sawtpi gen di ziakin. Tuni a din i chih a i nusia dia. Hileh leng chiang ni. Biakin koi a bawl ding? Oh, hiai zawn a bawl leh, chia gen thei ve. Ahihleh nungzui, Khrist batna nei di koi a bawl di? Mimal a, ka innkuan ah, saptuam ah, huan a ka nekzonna mun tia leng. Ka nekzonna mun tia leng. Ken nekzonna leng, Jesu Khrist nungzui bawl a midangte adia vak ahi. Ei lak a leng, Toupa'n bangzah hiam hon piak tate ziakin kipahhuai sa, Toupa min i phat ahi maw. Hong kibehlap tou zel hen. Ahihleh, hichi'n a ban i sunzom dia. Ahihleh, huai dan a ka innkuan hiam, saptuam hiam, ka nekzonna hiam ah pan di leng, koi ah ka pan dia? Bangchi a hih di ka de aw, na chih leh, ei hihdan hi mawk lou in a Jesu hihdan i en ta ua. Hehpihtakin Laisiangthou tuate hon penpih lan, Johan bung 1-na. Johan tanchinhoih bung 1-na, chang 39. Jesu Khrist in nungzui masate bang a hihpih masa i chih leh, Johan bung 1-na, chang 39. Aman a kiang uah, hong le uchin na mu ding uh, a chi hi. Huchiin a hong pai ua, a omna a mu ua, huai hun dak 10-na vel ahih tak ziakin a kiangah huai ni a tam uhi. Toupa'n a thu theisiam dingin tan chiat hon vualzawlsak hen. Unaute, khatvei i sim a chiang lou ahih ziakin a, hon ngaihkhiatpih dia hon ngen ka hi. Huai chu bang, Toupa'n a bul a patpih dan chu bang hiam i chih leh, hong mu phot un aw, chi. Kimusak e. Jesu nungzui bawlna dinga, i innsung hitaleh, i nasepna mun hitaleh, i saptuam sunga kalisuannate hitaleh, a bul i patna di chu Jesu a muh masak uh ngai. Jesu batna nei dite'n, Jesu i theihchet masak a ngai a, i muh masak ngai. Huaiziak a Jesu leh maw, hong mu photphot ua chi. Hong mu photphot. Huai chu a lou theilou ahi maw. Ahihleh a ban i sim suk ua, chang 43-na. Jesu a hon muh zoh chiang a tawppih di maw i chih leh hilou, 43-na. Huan a zingin, Jesu'n Galili gam hoh a tum a, Philip a mu a, a kiangah, hon zui in. A gen nawn chu, Jesu min a muh chiang kha khawl lou in chi. Aw, tu'n a, kei hon zui ta leh, chi. Huai ban kon gen thou ta dia, i hun a pai zungzung a. Matthai bung 4 chang 19-na, Toupa'n amah a muh khit ua, amah a zuih tak ua, bang hon hi hiam i chih leh, tu'n a, na hon zui a kipahhuai ei, mihing man din kon bawl di, chi ta ve. Ka gen nop chu maw, kisinna himhim kha a dandan om ei ve. Class 1, class 2, class 3, chi a, a ban sawn ei ve. Huai bangin a Jesu Khrist leh nungzui a bawlna, hi kei non mu phot di ua, hon zui un lan, mihing man din kon bawl di a chi a, huan a, hiai thupi lakkhiatna ua bangchi a kha khia hiam i chih leh, nou leh nungzui dang va bawl un chi. Huaiziakin a chiang leng uthuai sak chu maw, Jesu muhna kipan in chin, huchia hong kisin tou tou, hon zui tou in chin, mihing man dia hong kisin tou in chin, huai zoh chiang nungzui bawl dang bawl dia hong kisin tou maw. Unaute, takin hon ngaihkhiatsak zel leh, tu'n a, kuamah dip kou kei un lan maw. Khut hon liksak lou na di ka hi, i leng dotna hon dong nuam ka hi. Tuni'n Jesu mu, Jesu zui, kha mangthang man, nungzui dang bawl. Jesu'n hiai dan a pia. Nang koi mun ah na om a, hon chi, chi'n hon dong leng. Kei maw nungzui dang bawl ka hi, chi thei a, khut lik ngam bang hi zai om di ua leh. Kei maw kha mangthang dang leh man ka hi, chi thei bang zai om di ua leh. Kei maw Jesu Khrist nungzui muanhuai ta ka hi a chi thei bang zai om di ua leh. Ka lauthawng mahmah chu, a lom a tang a hiak kia. Ken zaw Jesu zaw thei mah veng aw. Hileleng ka zui zou kei a. Hiai tan a tha. Huaiziak a maw, hih hoih lua i kisak khak a. Tena kon gen thumal kon zat complacent taka. Ka hoih thou nak a. Chi thei dinmun a omlou i hi chih chiang leng uthuai sa hi. Lampai di nei lai hi maw, lampai di nei lai. Huaiziakin ka hon ngen a, i hih di dan hoihtaka i zil ngai ahi chi nuam ka hi maw. Ahihleh, hichi'n a ban i sunzom ua. Jesu'n huai dan a leitung a hong pai a, kal hon suan tou ahihleh, bang method khong zang a maw, bang paidan khong zang a, bang hihdan khong zang hiam chih i gen dia, huchiin i thu i khup sawm ua. Ngai leh Jesu hihdan kha khatna, tum chinten a nungzui bawl e. Hiai leh khut li ngai lou hi leh ngaihtuah leh, i lak a bangzah in ken chu nungzui bawl tum ka hi chi bangzah mahleh. Jesu Khrist leitung a hong pai a maw, unaute ngai di ua leh, tum mawng a nungzui bawl a hong pai. Lei kisiam chil a gawhsa belamnou i chi a, van in ana plan sa in chin, hong kum suk in chin, leitung a na hong sem in chin, ngai ua leh, na a sep sung a nungzui hon bawl in chin, bangchi a bawl hiam i chih leh, tum ahih chiang a, 12 bang hon teng khia. Nungzui ka suah theihna ding a, hiai 12 te kon sam tuam dia, kon bawl di chi chi, tum chil te leh. Huan a ngai ua leh. Tuailai makai, naupang makai, Dorka makai hihna, upate hitaleh, department tuamtuam, missions te hitaleh, nu hihna, pate hitaleh, a kuakua hileh, ana ngai vek sin di ua leh. I buaina di maw, i tup kei leh, tam a tam om khin ei voi tua leh. Dorka te a bang, chiamnuih kawm in gen leh, nan tangphan vuak leh buaipih seng lou, Pathian ni teng a hawm ngai voi maw. Huai vuak leng i hih di tam lou te leh voi. Tuailaite leh tou i hih di tam tam ei voi maw. Upate leng, i bial a misi hiam, kipahna di hiam a sa, huai teng chauh leh buaipih di tam a tam ei min chin maw. Hileng ana ngai ua leh, huai dan a i tup kei leh maw. Hiai a a nengneng a buai tou den diang a, hih kha ngei lou di. Jesu nasepna i leh maw, mipi lak a kizang in, mipi in bawh nuainuai in chin leng aman kha tum chil te leh chia. Khawla, khawla, khawla. Gal lehlam ka kai ngai ua chin. Gal lehlam bang a paisan e. Tum mawng a paisan e. Ahihleh nungzuite'n a va delh un chin. Mi tampi nang hon zong zong a nang hiai lam a na om a chih leh. Bang hih dek a daw chih leh, a gal lehlam a mi khat a bat kha ngai khat om in chin. Huai kha kua hiam i chih leh, chen a dawi in a sukbuai mi khat ana kihen huai leh, chen in leng a daih lou khop a, mi buaihuai khat kha tum chil tel in chin, va naih chenchen mai. Ka gen nop in ton suk a leh ut lua ka hi maw. Ei lawi kha i chia maw. Hon ngaisiam un, upate hon ngaisiam un la. Bang hiam dan a ka gen hilou ai chia. Meeting khong i lunglut zaw nge. Meeting ting mai ve. Maw meeting chiam a tel hoih thei sese ni ve. Ahihleh meeting ting mawk lou in a maw, meeting kei ni chi lou kei a. Ka gen nop chia leh, huai, i meeting te uah nungzui bawl tupna in meeting in a. Hawla, bangchi leng nungzui bawl kha di ua. Joint fellowship i chih chiang bang un leng maw. Ahihleh tutung in chu nungzui bangchin saptuam in i bawl thei di ua chih khong kikum in a chia. Ahihleh hichiin kal i suan ua. Tum di. Tukum a chu tum ding. Tum di. Mimal mal te leh tum ni. Sukhak teitei sawm in tum ni. Chia Toupa min a hon ngen tuntun ka hi maw. Ahihleh tum di. I pot Jesu leh tum. A ban a bangchi. Huai i tup pen bangchi tangtun di i chih leh ngai leh. Jesu nungzui a bawl a kha. Kizopna tungtawn a bawl ahi a. Mihing leh mihing kizopna tungtawn a. Tua kei hihdan a nungzui bawl theih mawk lou ahi a. Pulpit a kipan a nungzui khong bawl di kisak leh, huai dan a pai lou ahi. Hotdamna thu chu, i zak hun a i gintak leh sante i ziak a, hichia mipi lak a leh hih theih in. Leh nungzuihna kha information tam thoh hilou in chin, a taktak thil ahih ziak a maw, a gin toh thil hi nawnlou ahi ve. A zuih thoh, a kalsuan thoh i tak ziak a kha, ngai ua leh, tampipi leng kibawl zou lou e. Kizopna tungtawn ahi. Huaiziak a Jesu'n maw, 12 chauh teng khia. Tua ka gen dek hoihtak ngaihkhiat sak ua leh. Jesu nasepna bawng li in khen ta leng. Bawng khat, bawng nih, bawng thum, bawng li. Bawng khat te kha mipi lak a zat hi. Seli suahseh khat kha mipi lak a zang a. Huai mi 12 chauh te a dia kha a hun seli suahseh thum pe te leh. A nasep dan i et leh. Bang ziak a huchia seli suahseh khat pe tel a de aw, mi a za nailou a tamtam toh na chi leh maw. Nungzui bawl dia hong pai ziakin. Hon lamlak a i dungzui in a, tampipi mi khat in suban lou ziak a maw. Tawmchik hon suk ai. Huan a tua pen a na ngai lai di ua leh. Huai 12 te lak a leng mi thum a hun tamzaw pia i lai tel. Peter, Johan toh Jakob kha a hun tamzaw, 12 te lak a leng a hun tamzaw pe lai. Huai omdan tak chu nungzui bawl kichi kha kizopna tungtawn a kibawl e. Sapten relationship a chi uh maw. Unaute poimoh ngaih thak leng uthuai ka sak dan maw. Kizopna kichi thil kha. Nou leh theisiam lou tel di na hi chi'n kon gen sin a. Kholai a mi toh kituak i voi maw. Nou leh gen di. Na dam zel uh hia? Kichi ve. Kholai a kituak zual in na dam zel leh chi chia. Dam khol kei ung chi na mu hia? Chi mahmah lou ve. Dam zel? Nou la? Chi khemkhem ve chi. Dam zel nou la? Hi kou leh hoih zel ung. Chi khemkhem. Huai chu a taktak hilou ve. Hileh ngai leu te maw. Bang ziak a chih leh na theihlouh di ka mi khenkhat in kha. A haksatna khong nang kiang hon gen mawk de ve. Tulai haksa tel ka inntek pau maw, ngaihna omlou, nidang teng sang a leh hong buaihuai sa, lunggim lou tel. Haksa lua ve, khong chi mawk e ve. Na lawmte khong in koi hiam te khong non phone mawk un chin maw. Lawm a ngaihna ka thei kei, haksa na mai zen e maw, khong chi mawk e ve. Unauten ngaisiam in i pastor te a dia gensak tu kei zenzen kei leleng i thil paidan gen. I pastor pan tua nang tunpih tan a tunna dia maw. A tam sunga leng huai tan kizopna bawl man lou di. Huchia, i nupa kal khong genkhiatna di tan tun chih chu. Thukpi ei voi. Thukpi ei voi. Huaiziak a maw. En ua leh ka gen nop om i vo chiang leng nungzui kichi maw. Kizopna tungtawn a bawl ahih ziak a. I pastor te set theilou in chin. I upate leh set theilou in chin. Hiai a omten. Toupa, hi kei kual sunga ka sukkhak bat. Maw, tu bang a leng ka gen suak leh na lungsim a om mi, Pathian hon pia henla, thum pah unla, kalsuan pah leng ut hi. Hon houpihpih mawk e voi. Nang leh a ziak di thei tuan lou, khatveivei bang hong kap mawk e voi. Huai bangte kiang a maw. Jesu Khrist na lamlah di kha, nang mohpuak ei. Jesu na kizopna tungtawn a bawl ei. Hiaite kha hun pia, pia mai, hun pia, pia mai. Huaiziak a, unaute chiang leng ut lou mahmah ei. Ka gen sek a, ka gen mun hi leleng, ken etsakna hoih ka sak luat ziakin. Tua LRRC a, i counselor uh khat hiai palian bang na thei mahmah di. A testimony ken kei lungsim hon khoih mahmah chu hichia gen i vang. Khatvei, amah kha khamtheih ahih vang lak la nak hih mahmah hi din chin. A innkuan uh leh ka seppihte uh ahi ua. Aman a gen chu a, innkuante'n hon ngailou chih sang a leh ki om zou lou ahi chi ve khamtheih hi leh. Nak hih lua chia maw. Huaiziak a lan va lei lei lou, huai lai lam lei nuai a giakte. A gen ka gintak mahmah chu, om zoh di vua leh lou i voi en i innkuante an huan na gas, a an huan lai mahmah gas nangawn va kigu khia i chiang a chi. A gen leh nuihsa thuai sa lou tel kei ve. Innkuante'n an huan uh, ei huchi laitak a omlou kal uh suam in New Bazaar a va zuak. Kintak a kik nawn in bench tung a lum in a hihlou dandan a om. Innkuante'n gas zong hehu. Ei lah theilou dan a chia om heu kha. I kawm a kisuang lah thou in chin ki om zou lou i chi. Ei leh huai khong giak e. Ni khat chi vo. Gas kha, I guess, ka khamtheihna di kha, deih lou mahmah ka hi chia, duh lou mahmah kei, siksia zong ing a, rickshaw pu khat tawlsak ka hi chi. Rickshaw pu khat ka tawlsak leh, bangtan em ka tun zoh en kik in chin, "Boy, na pa mah em aw?" hon chi lai zang chi. "Boy, na pa mah em aw?" a hon chih leh, ka lungtang hon vut chi. Kei leitung a pa mai hon sa mi om lai maw? Kei leh pa mai ka kisa nawn mahmah kei, hiai pan bangziak a pa mai hon sa de aw ka chi a. Unaute ngai uleh. Huai niin ka piangthak zenzen kei a, hileleng, ka hinkhua a tawp tan ka tun dek chia. Hiai mipa, itna kampau in pa mai na chia. Boy, na pa mai lua chih khat hong ging teitei khat om ahi chi. Ka gen nop chu maw. Unaute, huai kizopna bawlna tungtawn a min kam khat ana neihte khawng uleh mi a hinkhua uh thakhat thu hi kei leh a kikhekna dia lampi Pathian zatsak i vo, Toupa min i phat ahi. Huchiang om kha a lawmte khat in, kei mawm dek ahi a chih leh ka ut chin chin va tel in chin. Kei chon detox kei un. Ka si leh ka si di chia. A thu ngai zou lei lou, lupna va lum in chin. Huchia tomchik a gen a hong piangthak in. A gen mah kha, ka gintak mah chu, upate khawng toh kholai kituak kha bang. En upate khawng kingaisang lou mahmah ei kimu luai chiang a. Phi thei liai leh pial khiat ki ut in chin, lam pial di san di chi chia. Ka upa pate lak ua khat chi bang. Ka kituak khak chia, ei kizum lua, pialna di la om lou, kituak kha teitei. Hichian houpih sek chi. Lian, kin lua maw. Kin lua maw Lian. Tomchik i ton phei dia i houlim aw, hon chi sek chi. Tomchik bek hun hon pia inla, i houlim aw. Unaute, tomchik na houlimna a mi khat in, hei, chia Pathian lam ngaihtuahna pe kik thei uh. Huaiziakin nungzui kichi maw, pulpit apan a bawl zoh di hilou. Hon ngaihtuahpih unla, saptuam masate hichi dan khawng a kikhawm khawm thah lou ahi aw. Inn khawng a kikhawm liklek uh voi. Hileh khang a khang uh. Tomchik chik a, a kizopna uh hoih luai chiang a maw, huai sunga om un chin, kilamtou tou uh. Tua i lawi kha tam theilou zen a maw. Tuzan a tua ka gen pen gen kei leng, inn na tun chiang a na kiang a tu kua i chih leh theilou khawm tel di nei. Tua chu en thak ta di nei, ziak a thei ta di nei. Kizopna leh om man lou uh chi. Huang gen leh, football pek en dan a i a tui sim e. Maw, hiai mi khat in thu gen gen mawk. Nou ana en en mawk. Chih dan pian. Ngalhsak a sak thoh, chih dan deuh khawng. Huai chu i huang gen, ei maw hileh ka gen lou, ka kizopna tungtawn ahi, kizopna tungtawn. Huaiziak a na sukkhak theih di om di ahi. I upaten leng, huai bangin a tuailai makaite leh, Dorka makaite leh, om ngeingei di ahi. Om ngeingei di ahi. Huan a kizopna tungtawn ahih banah, nungzui Jesu'n a bawl dan kha. Unaute ngai uleh. A thu a leng genpih thamtham in chin, hileleng, a omdan mahmah lak khia. A thum, mungul loi chia nungzuiten, "Hei, thum dan kou leh hon sinsak in." Chi mai. A omdan a lak khia te. Na innsung ah, nu hi na pa hi ta leh maw na tate. A hilh thoh, kam a hilh thoh ta na khawl ken lan. Lak khia in. Deuteronomy bung 6-na kha, Pathian it ding ahi chih. Na tal a gak inla, na khut ah, na kong biang ah, na kong ah, ahihkeileh na bang ah tak inla, na lup lai in bang, na thoh chiang bang, na pai chiang bangin, a chih kha. Ahihleh, i tate khawng lup lai. Hei, Toupa it in, chih khawng va hilh lel dia. Maw, tal khawng a gak a. Huai hi zou lou in chin a gen kha. Na omdan tengteng in Pathian it it pen ding ahi chih na tate lak in chi. Nungzui bawl kichi, kam a khit thei kei a, kizopna hi a, huai kizopna leng kilahkhiat ahi. Unaute ngai di uh. Itna chih khawng leh maw kilah thei voi. Itna chih khawng leh kilah thei voi. A man pia chu ka hi leng, ka gen nop a chian nangin kon gen di aw. I personal mahmah khat kon gen di, ka pa kon gen zual mawngmawng di. Ka pa thei di hi a lawmte leh na om ua. Kou kha Gelzangte ka hi ua. Hileleng sepna ziak a kha Singngat a ka neu lai uh khosa. Ka pa kha ka neu lai a lehkha dendeng mi ahi. Lehkha dendeng, zan hak. Khatveivei, a lawmte toh zu leng dawn di hong nam ei ve. Hong pai hak, ka nu lah puan khui. Ka ngaihtuah thak chiang, kizawng mahmah hi di. Ka pa chu government na sem ahi maw, hileleng lehkha dendeng ahi a. Tutan a ka kep uh khat. Kou unau mi li ka hi a, ka vek ua huai puan a ka silh uh. A neu pen apan a lian pen tanin ka silh uh, puanak khat ka kep uh om a. A nung khawng et chiang maw, puanak leh bang lou, kek chih tak a kek e. Ka nu'n puan khui in chin, naupang chu Christmas chiang puanak khawng kideih lou maw. Kei a di om ngei mahmah lou, a di om ngei mahmah lou, mi a di ngen khui, khui naupang, a kia va kipe, nu kei a di khui ta ve, nu kei a di khui ta ve, kichi. Christmas mani dak 12 khawng tantan puan khui in chin. Huai Christmas ni zing a i thoh chiang khawng ana om hamham. Khatvei a kilh kibawl man nailou khawng. Huchia pang ei ve ka nu maw. Huai kha ka pa hong pai hak. Khatveivei hong kinau e. Nu leh pa kina chih chu tate a dia thuak hak thou ei ve. A panna di lam lah kitheilou maw. Ngal la tel ei ve. Khatveivei bang i kikah khem bawl hun om maw. Ei hon buaipih chiang amau kina man lou e chu. Naupang chik hi nga maw, ka theih gige kon gen di aw. An ka nek chiang maw, ken ka pa khut en kei ve. Ka pa'n sana a but lai ngeingei leh chu ka pa kha mang lou. Sana hon but lou chiang chu, aw, ka pa'n a sana ban da. Kikan ngam teuh lou ve. Hileleng ka pa'n a sana ban da, kichi. Sana nih khawng but chiang chu pung. Ahihleh Lamka hong pem hi ve maw. Lamka kong pem chiang a kha, lehkha den chong hi nawnlou in chin maw. Lottery ana kithang ei ve hiai lam ah. Lehkha den dengte a lottery kichi kha uthuai lua hi de ve. Kou kha a lottery lei chauh a pang lou nga. A pu a leh pang kha man. Thil tengteng ka neih tengteng uh bei vek e. Neihsa tengteng bei chiang a, neih nailouhte leh bei. Na theisiam maw, neih nailouh bei thei ve. Bang ei huai a lou a lak nau kha, a paybook chihte khawng kiban dai chia. Neih nailouhte leh bei. Mi hong hoh. Inn a bat si khawng. Khatvei nute omlou, pate omlou. Koi a om ua chi chia. Naupang chik hilele hon tai uh. Na bat uh na ngaihsak kei uh. Na la tel pen mahmah. Mi khenkhat kha bangchia omdan uh leh a tuam om, i meh tantan uh netsak tel uh ve. Nou hiai khawng meh lai maw khawng chi uh maw. Ka hehkhiat dan, ka pa tung a ka hehkhiat dan maw. Hehpih mah kei. Hiai lehkha den dengte lawi kha. A chi uh lehkha bel mi kisik saksak zaw maw. Ai he nem nom khawng a. Pate kisik. Amah ban, nuam ei, nuam ei, nak deuh na chi. Tha suak. Chia ki om maw. Hileh ngai leh ka gen nop om a hon gen ka hia. Hileh kem hong om ei voi. Kem hong om in chin maw. Ka nu toh ka pa kha Pathian lam a kimuhkhiatna thak hon nei un chin. Ngaihdam hong kingen uh ei. Ahihleh inn hong tung ta uh. Ka pa'n maw khatvei mah leng kuva leh hai nawnlou ei. Lehkha den deng a kuan nawnlou ei. Zu leng nam nawnlou mawngmawng. Haksa sak pen chu lehkha zial ahi. Hileng hiai leng Pathian, ken ka tate ka hilh thei kei a, nang hon etkaisak inla, ka it pen mah ka laizial kon pe khe di, chi a lat khiat ahi. Ka pa'n thil hon hilh siam ka sa het kei a. A gen leh siam ka sa kei a. Hileleng ka pa'n a hinkhua maw, Pathian thilhihtheihna hon lak khia ahi, Toupa min ka phat ahi. Tuni'n na ma ua ka dinna sante lak a khat kha, ka pa kikhenna ahi. Ken Pathian thilhihtheihna ka pa hinkhua mu kei. Ka gen nop chiang leh ka ut e khai. Hichia kihilh siam leh na hilou ahi aw. Nungzui bawl chih kha, gen nal zengzeng ni chih leh hi zenzen lou ahi. Na hinkhua lak khia in. Bawi hon it ka hi. Ka zi hon it ka hi. Ka ta hon it ka hi. Lawmei hon it ka hi. Hichi kei ve maw. En di Toupa ni ai chi hi vaw. A thu i hinkhua i lahkhiat ahi hon kheng maw. Huaiziakin kal i suan uh aw chi ka hi. Mi haksat hun khawng, mi poimoh hun tak khawng i va kilat khakte khawng i gintak sang a thilhih zaw hi ve. Huaiziakin nungzui bawl i chih chiang a kha, blackboard khawng ma ding din, kawk gel gawl di chihte lungsim a koih kei un chi ka hi maw. Hichia neu chik chik, neu chik chik khawng a chom. Zan lam a ka kipahkhiat dan si in khat a ka hoh leh maw, numei khat in hon sa ven chin. Hetupa hong pai zual di ka houpih nuam a chi. Bang a ka chih leh, i maw hetupa, ken na thugen a na zai nga. Nungzui bawl kichi maw, ei hih dante a, ei zi saptuam program bawl ngai sese lou hi chih khawng na gente hon zou lua in chin. Huai nung maw ken nupa khat, zungol vei nupa khat ka inn uah na kem ka hi chi. Tuna a zi pen a hong piangthak ta, zu a dawn nawn kei, ka kipak mahmah hiai thei, na theih hoih ka sak ziak a hon hilh teitei ka hi chi vaw, Toupa min i phat ahi. Unaute, i hih tak a, a kongkhak uh khawng, zungol veite a dia hong a, a itna laksak tungtawn khawng a, Toupan nungzuite a hinkhua kikheng di khawng a, Toupan kalsuan hi vaw, huchi ahihleh ei lou in bang hih thei dia chia Toupa min a ngen nuam ka hi maw. Huaiziakin kalsuan ni maw, hiai pulpit a, pulpit khat chauh i neih khawng kituh ngailou ahi maw. Huai chiang a, a neu nounou a bawl ahih ziak a, bial chih khawng ngai poimoh mahmah leng chi uthuai ka sak dan maw. Upate bang hiam dan a thuhilh hi zenzen lou hileleng, a chian a dia kon gen tuah. Upate mohpuakna masa penpen kha committee hilou in chin, bial ahi. Bial a belamte kep di ve. I gelhna ua leh huai i gelh chet uh ahi. Huaiziakin ngaihtuahna pe thak in a, huai a, koi a i sukkhak di om de aw, bangchi a i sukkhak di om de aw, chihte leng ngaihtuah thak in a kal i suan kei dia hia, chia Toupa min a hon ngen ka hi. I hun a pai zungzung a Bible chang mun khat kon sim dia i zoh sawm ua. Korinth khat, pen zual deuh leh Korinth khat, bung 2-na, zou di hi. Hong sawt kha dek a ngaihsiam. Korinth khat, bung 2-na, non phen sung i di chin kon pulak sin a. Sawltak Paul kha Greek te khopi nihna, a masa kha Athens ahi a. Korinth a a hoh dek in a, tanchin hoih va puak lut a nungzui bawl dia kisa hi a, a dip kolom mahmah sam hi di. Ama thiltuahte, Athens a thiltuahte ziak leh hi di, huchi kawmkawm in a, maw, hiai dan lungput toh kuan ka hi aw, a chi a. Tuni a i lak a nungzui bawl ding i chih chiang khawng a, hat, a hat he hu maimah khawng na mu leh, khawlou, khawlou chi di leh hilou ahi. Lau a, lau a kalsuan sawm lou na mu leh leng, huchi di leh hi zel lou ahi. Hiai lungput kigelh kon sim di aw. Chang 2, bung 2-na chang 1 ah. Unaute aw, Pathian thuguk noute hon hilh ding a na kiang ka hong lai in, thugen thupi leh pilna thupi toh ka hong pai kei hi. Jesu Khrist Amah mah kikilden a om thu kia lou ngal, na lak uah bangmah theih ka tum kei hi. Ken suan di neilou ing a maw, Jesu Khrist leh huai cross a kikildenna thu lou ngal. Theih leh sawm lou, theih leh sawm lou. Pilna hilou ahih ziakin, theihna hilou ahih ziakin, chang 3 a ngai ua leh. Hatlou leh lau in, nakpi taka ling kawmin na lak uah ka om hi. Ka pau kam suak leh ka thugen, thupil a khemna thu ahi kei a, kha leh thilhihtheihna theihsakna in ahi zaw hi. Huchia na ginna uh mihing pilna kinga lou a, Pathian thilhihtheihna kinga om zawk theihna dingin, chi vo. Unaute, sawltak Paul hi lia leh leh maw. Hatlou leh lau in, a ban a a gen pen ling chi kha. Ka khuk bang kitat tuah hial khop a nervous ka hi. Hileleng kei pilna, kei theihna thu hilou in, Jesu Khrist a nung i zuih di pa leh huai cross a a hon lahkhiatte mah ken theih sawm ka hi. Itna huan lakhia, thumanna huan lakhia, kingaihniamna huan lakhia, kipumpiakna huan lakhia, i theih di tengteng huan kim khin e. Huchi leh Toupa, hiai ka om hon zang in. Ka mimal a na nung ka zui dia, ka innkuan a ka polut dia. Saptuamte'n lem a gel chiang leng Toupa ka tel dia, ka sepna mun a sem di ka hi. Pulpit hilou in a tum mawng in kizopna ka bawl dia. Huan a ka hinkhua mahmah leng lakhia in, a poimohna mun a paukamte zang in a nungzui bawl ding ka hi. Chi thei chiat in a thu i gente Toupa'n tanchiat hon vualzawl sak hen. Thumna saulou kon nei aw, i takin i kun di. Toupa Pathian, tuzan in hiai saptuam na pina muh theih a kilang saptuam, huai lak ah hamphatna na hon pia, kipak mahmah in Toupa na kiang kipahthu kon gen uhi. Biakin kilawm tak mai Toupa, na piak saptuamte hi ua, luahkal uh ngaklah huai ka sakpih mahmah Toupa na vualzawlna ahihmanin na kiang kipahthu kon gen uhi. Hileleng Toupa, biakin na lak kilang khiat sawm saptuam hilou a, nangmah ban na nei a kisin mi bawlkhiatna kilat khiat sawm saptuamte ka hihman un, tuzan in hiai saptuam biakin thak nei di hial a vualzawlna na piak ahih toh kiton in, nangmah nungzui ding bawl utna leh bawl thei dingin Toupa tha hong pe thak in chi'n Toupa na kiang kong thum uhi. Hiai pen a tum lou pi a piang lou di main a tum a, kizopna bawl a, huan a Toupa kilamlak theih ding a sep ding na chih dungzui in a hehpihtakin Toupa tuzan in saptuam mipite lak ah na hong sem in chi'n Toupa na kiang kong thum uhi. I thumna i sut zop ma in, thugentupa, kei leng hon thumsak in, ka tum ding, ka innsung mahmah ka kik dia, Jesu Khrist batna ka taklang dia, ka mah gen a poimoh chiang ka gen dia, huchi kawmkawm in a tum mawng a kalsuan di ka hi, ka hihtheih bangbang a kalsuan nuam ka hi. Ahihkeileh khenkhat in, thugentupa, hiai mipa ka tum, hiai minu ka tum, hiai min kei maw bangchi dan a diam, hon muang kha maw ka hi. Hileleng Jesu Khrist thu genpih khalou ka hi, lamlak khalou ka hi, tum mawng a ken huai bang a ka la na suanpih khalou ka hi. Hon thumpih in tuzan a tum ka hi, chi na om uleh kon thumpih nuam a, tua bangte'n hehpihtak a kon thumpih theihna na khut hon lik tou dia Toupa min a hon ngen ka hi. Kipahhuai, Toupa'n thupina tang hen, Toupa kiang thupina tang hen. Kipahhuai, koih suk ua leh, koih suk ua leh. Toupa Pathian, en di. Na nungzuihna kichi cross ahi ka chi ua. Huai lahkhiat di khong ka gen nung un leng, khut hiai zah kiting tou ka mu ua, kipak petmah in Toupa na kiang kipahthu kon gen uhi. Toupa, hiaite thilhihtheihna na ngak, na set leh, tua ka khut lik uh a tawpna hi di ahihmanin, A tangtun thei nang chauh na hi a, nangman delh zui inla, thuam inla, taksuah thei dingin, a paipaina uah Toupa nang kithuahpih thak in chi'n na kithuahpih leh ompihna kon ngetsak ahi. Huchia amau tungtawn a nungzui dang hong kibawl sawn a Toupa, na gam kek leh ta om a, na hon chih pen tangtun kha saptuam hi thei dingin vualzawl in chi'n Toupa na kiang kon ngetsak hi. Hiai dingin a Toupa, a kem ding a na koih pastor, a zi, a tate Toupa nang vualzawlna thakin vualzawl in chi'n Toupa na kiang kon ngetsak hi. Huan amah toh semkhawm upate, huan a Toupa, pastor om khate leh Toupa amaute leng ompih chiat in chi'n Toupa na vualzawlna kon ngetsak lai hi. Department makaite leng Toupa, tum mawng a, tua bang a gelkhiat theihna ding un Toupa, committee member hi a hamphatna na piakte a mawkna zang lou a, tua bang nungzui bawl theihna dia zang thei chiat dingin vualzawl lai in chi'n Toupa na kiang kon ngetsak hi. Hiai saptuam tungtawnin nang hong kipahtawi inla, nungzui tampi bawl saptuam suaksak in, chi hon ngetsak kawmin Jesu min kong thum hi. Amen.